Me le leimo o ia so taitasi, ona o le lango malo si le fale maliu, a se alo le atunuu, o ese tatupu Funeral Directors I Manukau City. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foilea o taimi whengata, ona o le malanga al maliu maleoti, e mawhaifoi ona latu awina mai tino maliu o e pene, mai so o se atunu o lalolangi, pala auno le ese tatupu Funeral Directors I le lua tolu fitu o, pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive, Manukau City. O mawhai ona awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalofo lo tātou atunu I nei fwoi asa fau, tātou wheroa I mafuta, tala tau longo si mai alau whaamwhonga. O tupesa whaonga I le teimi le malo tausi po le caretaker government, e tu sa lema le lua se lau lima se fulu miliona tala. Whapea tupe na whao ngai le fuafuanga whaana tinati tau tupe le malo. Le emergency budget I le teimi de se e tuai, le whainga malo fau. E tu sa lema le lima se fulu ono miliona tala u wha se e atunei. I le ofisio le su e tusi sine le malo. Mo le whaio le ngā luenga wha su e tusi. Pe na wha pe feo na whao ngai na I e tupe le malo. O lona tu wao wha inga e tolu se lau mo le ono miliona tala. O whaailoa lea la asanga o whaatino le whaonga ina o ia se lenia le malo le tamai ta imin stao tupe. Le fionga muripola ana rosa ale moni o. I se li pontia le talamua. Ma ia whaailoa ai fo I uru fale atu le malo fong. I le aso se furuono o se tema. O to e tasi le vai asa o loo totoy o tupe whaanu. I to tongi o tangata whaingaru ngā le malo mai le teimi. O le malo tausi. O whaailoa lava le tamai ta imin stao tupe le li poti. O le maua o totongi mai tu la whaasiri po o wataimi. O nisi o tangata whaingarua ngā le malo talu o na pasia. Le tala au tua le tupe. O se tu langa e pau I mata ngā rua ngā le malo. Mai la tau o lo vaia. O leo savalia nei le lua masina. Talu o na malanga e se atu male atunu le isi vaalele Twin Otter. O le company vaalele o le Samoa Airways mo kanata. A wanga luenga le toe whaalele ia ato le tino maona afi. Ma ua whailo ai le company waalele a mata whaanga solo ia ngā luenga. O ata watu ina mai le Samoa Airways, whaata se ma se pepa o whaamtalanga lo whailo ai ia ngā luenga. Ma ua whailo ai le company waalele le tunu, o le mori mauola leo le whaamua le saunga le mu, I lana au nanga ma le tautua mo tangata whemala ngai. O lo whaatupe le company waalele ngā luenga whaalele ia, o le tasi lea ona vaalele Twin Otter, whaatasi ai masina no ngā tupe mai le whaalap tonga, o mawaenga tausia Samoa le Utos, pe amana mia. Ai o le vaalele mua ua mai o na ngā luenga whaapea, ma ua toe lele fo I mo le whiawe eino pasese mauta, e se fulu miliona tala le tau na whaalele ia ato ai. O mati o le tausanga fōru o ono, o lo fua e te tau na toe tū lau e le ai Samoa le vaalele, o lo ia nei kanata mo ia ngā ruenga. O le tausanga e luafe ma le iwa, luafe sfurfa, luafe sfurfitu, luafe lua sfuruma le luafe lua tasi. Sa moli mawina le afe ai o le pulenga o le tine muma ngā ruenga la ai, I teimi o whaafulame whaafua se I vesoa swani, mai le malo I apani, le e furisia le anga le leide au maia leo ta wale fui mō. E whaatino ai de ngā luenga whesoa swani a lea pulenga tū maoti o le malo. Peitai o lea fōi ua mōni mawina, I le masina se fultasi le nei o le tausanga lua lima. E leo solo muri le porkalame whesoa swani a Japani, I le toe wha mautu o le isi ana fōa I mō lea au nanga taua. O mai ona saini ai se whengainga, a le sui o le malo I Japani lo tātu utanu o male komasina, o le tine mū mga luenga la vea I teimi o whaafulawe whaafusei, e whaata waini ta wale fause tonu. O ia ta wale o le ama whai o na whiawe e eida u whai ngā luenga. I teimi e whaatino ai ngā luenga la vea I pe atu tupu ni whaawe la vea pe o mō. O na ua whai doa le ofisa o lea malo I lo tātu mutanu. O lo i eita wale o le pūlenga. Ai nā o le to lua pe to tolu tangata whai ngā luenga e mawhai o na malanga ai. O ta wale e tolu o le a whaatau, o le atu ina atu lea ino whanga o iei lea au nanga tāua I le ofisa au tū I a pia,
o le tine mu ia ana whaapea maotai sa vai. E lua veni ma le piki apu e tasi o le a whaatau le fisoasoani lea malo. O le a whaalua i se vai ngā tūpe tu sa ma le tolu se lau 5 afe. 5 se lau lua se tasi tala Samoa. E iai le lape le au nanga se tōtino le malo. I le si ngā se ngase le pāle mia. I le longo ina leo le ofisio le malo New Zealand o lo i Samoa. O le whingalo leo le sui pāle mia le fio ngā toe lupe mau i au tele pou mure nuku o ne semo. Ina ua fesili ngia i le wheroa inga matu stala. I le asa whareide ua mawai e mafua ono nisi o li poti na wha ilo ai wheroa inga. A le taitai o le malo ma nisi o sui o le malo New Zealand. Whapea le sui o le malo i Israelu na whaia. E au noa ma se ofisa sini o mai le matanga aluenga le wā i whafo le tātou malo. E le whingalo le sui pāle mia e wha iloa. Po ai tonu le ofisa le malo Samoa le mafua i le lape. Aina ia wha iloa i tu stala. E au ngā mea tutupu mō le lumanai. O wheloa inga le pāle mia o le tātou utanu umasui o ia malo. Sa whaia le ofisa le konsula o Samoa i au kilani. Le afo ina a waima le konsula o le tātou malo. Whapea le komisina o whawhataua inga Samoa i New Zealand. Na wheloa i fo i le pāle mia o New Zealand ma le pāle mia o le tātou utanu i le ofisa le konsula o le tātou malo i au kilani. I le vai aso ua mamae. Manuia na nei aso i fuafuanga mga aluenga seifua. No, te whaponga na malo le tunu le wina tu muli o tātou tala. Pia na whaponga i le so, le tautua mai au tanga mai a tipi au tanga mai a. Anga le mai le li moli lo tau soi fuora mātou wola le aso a tai au. Toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu o Samoa. So venga tala le tau lo tu maru pela pa mawina i au ki lani mkwa be bello. Lua su tasi le mapanpana lo iai au kirani le so o le saviliangi mai sau te sepolo au aoa nisi vaenga au kirani sulua le malu i le po. Le venga mua tai au mai pa uti munga au aoa lua su tasi di vela pa mawina le o ngā tono le vaiaso sulima lona malu le fiafi fa me mana ia tau le astofi lua sulu le vela pa mawina i le astofi mo le malu le fiafi sulu fa winga bot na tau ia le mai le aso paraile mātango persu le life mai wetu mau le au nisi vaenga o kilani luas furu vela pa mawina spraile su lima lona manu i le apiafi. Se venga nga tai whale mo i la tau ta pena i ai. Ya wala se a mai mona. Whale tonu le tau le so, mana le tau ata eau. E o le stofi as spraile o le astona. Ya e ta pena laba mea ua e silfia a me lo sa. Yo e o paola te pon pia. O an pe fetu po mai. Ia nai se tā pena iai po joane water safety New Zealand, Maritime New Zealand tanga benga le ACC. O le taisua au ki lani suruiva minute te alisu lua le vape ane la na sua aritai au ki lani to e sua le o le tai 10 minute le tasi i le au audi o le aso a po le tolu le vape ane la sua le tai o neanga to e sua le o le tai le 5 minute le fa le fiafi o le aso 5 minute le tolu le vape ane la sua le tai manukau to e sua le o le tai le 2 minute te ale tolu i le fiafi o le aso ma le taisua i Morawai. Sul 5 minute i le tolu le vape ane la sua le tai i Morawai to e sua le o le tai le 20 minute te ai le tolu i le fiafi o le aso. Patalofa si o tātou tono i Samoa sul 2 minute te ai le fitu tu se leila palkako kaimila i ai. Alai va vea tu me papa pa tiri e mole wila a wa pa so la tolu tātou tru ia lo mantua pe la talo tātou lo ia tunu mamau e lo e pe tal sanga lo su riva de bela fa mona mai Samoa lo pa oti mungolo a lo su lima manu le fiafi svenga no pa to mantango fier tau mai ai kai taia e o mai ile kai waka sau ai si hotel open so o mo ko ma ngai heavy mai traffic mafar traffic mai no sure pena foi Victoria hanga le tau langa ngai nunga le Harbour Bridge ia le lava foi pai man le
O sa inga na wai kato roto roa matapo tanaki mata ngo fia le sulu la. Ia le wanga Gagaifo le nei aso o i au ngā luenga. Ma lola ngā lua nei aso. Sa inga nai pe plenty. Ken country kispol max fela mua Wellington se pa ilava klai sete. Moda no tu tuaoi. Taito wa malu manaya. Sama ni mali la fiafi. Yo e. Ma umar malulu. Yo e umar malulu. Umar winter. Ya lawa. Hanga e tato de tau mapan. Ya msanga bi ai lele. Sa venga na tala tau. Tala taibang se tato tunu Samoa mana tu hello talo. Nisi vainga no tu tuaoi mor silfia. Sultoro mara ap minuto bate ele tu lai fitu ile tau tua fa wau. Hale Radio Samoa sur lima eva tolu a mo si mai lava ponga le tato por clame le alanga upu. E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata, e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua tātā pola le to e lau. O le to e lau o le matangi. E mawhai o na langi le lei ma la Samoa. Ai a o lava fo'i na angi ma losi le matangi lea, o na whea sua iai leo pola o maota malawa. E po ngai mai o na ua ta o tolua matangi, ia pevili ngia fo'i matangi, o upu e whaatusa i whaafati ata mai, ma ua tau mawhai e le peti le file mu, ma le nofo le lei o tangata. E ta tau o na tātou iloa, e mafua o na tātā pola le toe lau, i nisi o taimi, o na ua ta o tolua ma se isi matangi vale, o fina ngalo, e ese. E whapenale o langa awa e maua ma seinga o ainga pe a tau mia i le loto vale ma le manatu whapito. O le mea lea, e te tau ai o na ve ese winga le manuia a e sa ili le whialo fani e maua ai le fia. Ua tātā pola le toe lau. Manuia lau whaasausaunga.
no le nei no loto ia Yesu. Si pong mali o le kanisia papa tonga ke siano Samoa ma le pianga vai lima. Tātou pānti pati ai PM sanga vivi whaapatai wha manu i le alofa o le atua. I lona manatu mai o i erta ngata o manatu mai ai. Mama atu le ipo atu po le la i lona no whaanga tu mau. Mat wha moe moe ngā ruenga mamana le lito osa e le aso atai au. Tari tonu o lo manuia lama i tō asinsina. Le atoru tātou tunu leo pe ngā ruenga titofi. O lama nei whanawiti o tunu e mau. Pea lama sa talo loa i elmaro tātou tunu. Ile nei aso le aso solua. Leo wa sutasi o novema lua o lua lima. Manole pale. Manole nsai la tō pita i tunga i au mga ruenga. Nisi utu tau i au mga ruenga. Ia o nisi pole nā wā mata ngā ruenga o le nei po i whiawhi tari tonu i le alofa maranga lero tātou atua wa ori ti ai mea uma nei aso o lona vi inga e po ia te ia tu mau atu e whawa mau luosu tasi minute te ai le tu lai fitu le tautua le Radio Samoa so lima i watolu a mō tātou proklame wha awau au nātai tātou musika so i floi ia wapo le manavo ngā ruenga ia tātou anga atu fo i le natu ino haso i fo manu le tātou tonu Mama ai po i ai pa silanga i fianga mara panga pa tonga ia kalesia mano ta le manu tātou proklame o le o pol si fian manu tātou tonu o le bao fili ianga i me po i leo tamani o le tonu pa tonu ina e manuia lama lau pa soa i le ne po i fiafi ianga e tulele a Faiva to proklame a reto leola o lo tapena ina songa le pa pengainga ia Alessana foi maona makapi ia o tātou proklame nā mō le pō le asalua ia taritonu o lo manuia lava le mano le tātou tō whamanatu ia lātou lungo le ala ia awa le whaonga aina tātou telefoni whaamole tātia lava mō le saonga le mō tāonga le mō i mōto malawa vi ia le li tā ua le nolo le mō le pāsia mō ni ia le lopo ai sauru kamakau mananga bali ia e turi lava lo sao matala i lunga ala me tā ua le nā Pamanatu pe malo tātou tunu pe lava iai te mi uma lava i lungo le ala ta oto ala o telefoni au le whaatawa ina io eri taimi mau le manoa tali ia lai saunga le mu oe mtamaiti ia polo wa inga pena oe foi ia o mea tasi io a tupu mai pala le o mau so i fua o tupu o le whaatamala o tātou ia ta ua tele foi le sila toa i lungo whaailo leise si lungo le tula pono o leisi me ngalo ana whaamanatu sore. Au mawai aku, ngō whaamanatu o tupo i tau sangaren teni, ai pai ia naua no whanesatu ia ma. Mele o ki fongi e whaau ngā, alai e utu lau ta avale, lai e uku le pengsingi o lau ka avale. La lau ka kangi ke fongi. Alai e uuro a au le pamu lai uku ka avale, sore. Hora ka avale ngā pā mai lalo, kāro pa au wakong le pārangi, sore. Pa manatu ia tātou. Ala upa vai anga e whao ngā kere pongi whapo isi a e laki ia. A le taimi leo lai e uu ia le pampe, le pampo le au baane fo i whaponga le sau le pengsingi wa. La ua koi kong, a lai le kanga lo la e ia le ia kena. E popole ai, ngā ka kangi a kani lo, sorry. Hapa mea kupea pole. Lua pole tonu vai aso tonu ai. Se mea o pāmsa no pulenga kupu mai ke lo ngau sili pia ne emmo ka monga emmo so le pa so ka le lea sparang pa natura mo tato uma e pa ele au nga ke mo pa nga ko o pa nga nga telefoni lunga la wa o po pa nga nga la telefoni le taimi e utu ai ke si o lo sa pa mo mole e mo ko ma ka ki al me nga sa pa nato to sanga te ya lewo ko man ko nga pa la venga pa ta vale mal pa lang nga pe va le par pa ya vale sa me par le no pa no pa nga telefoni o pole ala ku ka mal o mo ka ki ya yo me nga o le pa nga e polo ku pa nga no ke fongi au ta for nga e anu pensing ya pa mole to pa manatu mo tato pa ki ya ke fongi sa nga le muse e pa i lo mo to mo lo ya o mo ka ma nga ya nga sa nga le mu ya kako wolo i musik. Fine falo mania
te ailo vai mai ang maluenga pai ai au pika nei soita esa wia mo pia va ai atu wa siva eva mai la ia le fa I mai kotara when you see your malake chick kana wa okay eva mai la ia pia la va o I la pika avela va o le musica e ma puai o tina na ia paanga ngi vai vanga e mo moli atu le nei pesa ia o lo paanga le ngata ia te roa pa pele lo langi atoa mo o ngai fia tau tua mo e Samoa e ala I le taleli o le musika esa wia sei e pa pia mai a ita eva mai la ia le alfa I mai kotara when you see your malake chick kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e ma puai o tina e mai I le mapu I tinga pa pia I o I ana musica mali musica I leva pa te ailo vai mai ang aluenga pai ai au pika nei soita esa wia wo pia va ai atu wa siva eva mai la ia le fa I mai kotara when you see your malake chick kana wa okay eva mai la ia pia la va o I la pika avela va o le musica e ma puai o tina se fai mai o le nei party e pa o le nei party ai asu foi o le musica e pista le na party Paski mai lo I le maku Oka ua afu So mai lo ma le mix low So o singa o lo wafu Se fai mai o le nei party E pa o le nei party Ai asu foi o le musika E pista le na party Paski mai lo I le maku Oka ua afu So mai lo ma le mix low So o singa o lo wafu Eva mai la ia Le alfa I mai kotara When you see your malae Kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e ma puai o tina eva mai la ia le alfa I mai kotara when you see your malae chick kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e ma puai o tina Sorry, tipso, che mi chiamo? Che vuoi che ordine sia? Sorry, sai yang tinga ko fa. Makua meleleia. O pele go. Ko fa. Ei, Oio Simon. na konwa.
King era ai. Wa seki ar king la veni. Ma vai penga moi. Na shero vai mo pe pello de la mama. Ese suma o si eu fia poco. Fa tu sapei ole colo moco. Ei la va o seki apolo. Fa tu mai qua ole coco. Para wa mi o fai so. O va o si eu kaka solo. Ei oi ole selo ba o maka e mo mai e que pesto. Pepelo. Se suma ole pepelo. O ma o la pepelo. Se suma ole pepelo. Se suma ole Tai tole mai lua veru te ona tāra le tula manu tāra manu tātou se por climber mau pipili anau tāra tātou laina tolu pitu tasi lima I matolu numera le tātou email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel mau le yamno Faiva ya mai fu ta pena spese Familia so por malo tato suno na wam no tato laina padal batu se uso pira enliko ya malo ale ba mai ina community hall Swanson Road ranoi ya mabia le pia pinsa balinga pira lo batu Lily Eyebrow Cecilia mapsua woi Carlo Five Girls hello batu sina leo mazontu atina lo padeleatu E no foi ale au pepe pili one, faitua ma no falo, papo wina, kariero ma le ainga, ma puta mai, o tara, lo fatu, na no tato leina.
Lo da tau leina mo to su se kone se vai se to va ai la vai misi. Da to email ma da to apia folinga ma YouTube channel. Let's celebrate. We can celebrate. This is your celebration. Celebrate good times, come on. O mai me fata wale au una fa ma fa leo polenga de Radio Samoa pa mia so pon mano ta to no te matina o so ma to fa pensa la na pana weti o to malama pa mia to so pon so anga lele to fa popo nisi tau sanga stele so fo mo lai ta to mana to pe ya ve pe ta to pa ya lo ngalo mia tele o to waso so fo happy birthday to you. Si pong malio puni ala ba kalau fai yo lau maso ama mulai senalo pa.
Supa minuto yana tālo le tula manu tāto proclame vau pili nisi o tāto Francis Langa lewa tāno mai manangang pāloalo. Pre-wa now lunch io e warm ainga o kilani ia pa mau pale aso pa nei ia ale wa now community lunch mau for le me ai por tau mafa bela o le ti bela Wala au aina, lama second hand, ia o ie moenga, ia maritele o isi mea o ngā molo mota, mo fo le face painting a le whanau, le ai ia se tupe pa anuai, ia ngā lau saua malau kong pepa, pai mani, le ia se uti penaina, o le asolusu tolo novema, apole sulua, umal apole lua, i le aoli no whanga mo le Silvia East L Reserve Avondale i le kāpaka o Riversdale Road Avondale. Sorry. Ko le o mai ko le e mo le empalai sila le pe se me la ko mo mai ia pa pengana ma e ro kuku ia kuku mai nga Francis Lantu mo lanto uma tupunga mai ya talata ina nofo mo i mai tua. Tuenga mala talata ina mtapanga ulutongia ni pancha olo alala i Samoa. Amerika Samoa mso se tafa ke lope. Ole awhaia tātou tānoanga lo na lua i le Church Unlimited Cafe, toru i le 5 Territory Road, West Auckland, lua River November lua oro 5, le asto na i sulua i le awauli. Mātou te pala uatu i le awa, ma le whaalo alo i le paia, ma le mamalu, i o tautu langa wha lupe ina. A pio mai, tana mai a ao. Ia o lole awa i mai, o le ale whaatalia iai, fuafuanga le tātou a inga poto, ma ngai alu i tau, mo se whaapesili mo so son, whaapso ta i male tātou numera i New Zealand, oro fitu whanua o tasi 5 lua ono, oro fitu whanua o tasi 5 lua ono, ia pole numera Australia o wha torurua walu, iba lua fitu, o wha torurua walu, iba lua fitu. Sainia talata ina, Valusia talata ina, leala sala noa Wilempama, tuenga mala, va lotu talata ina, ia mai popo on sai pama malenganga, pa alu. Ia o ia matapokan, o poli. O kau mai le talengana mwanga. O la pēr wharinga la al Pasifika matatau pēa po le manu i te puke o Tara Community Centre i lasto. Nai, sulimo novema le sutasi i le taiao. Mawhai o na whaisau la wha Samoa, wha ali ai lau pēa po lau malu. Monisi pamtalanga le le whaapso tai se perina whale o rua tasi i bona tolu o tasi. Se perina whale o rua tasi i bona tolu o tasi. Mane whaalo alo. Oni ngala sau lo minga o le tusi o le so ngā. Patisema lo minga o le bahu pili. Mawaitu ia whaalupenga o Samoa Sipo, Tutuila, Mamanua. Monisi tala tu o Samoa o alanga upu, o le mtapa ioi o le matai. Painga o whaalulame, pei o pai puiponga, maliu. O leo singa o hainga, silpa inga o polo, si whaaloalo, whaalagingo e kane sia, ma le telo le ngana whaaloalo. Mana tua u fits futa larita o tus penga mo Silvia. Na le ofisa lava o le Radio Samoa, tolo no pa tolo Hope o Avenue i Manukau City o lo Mawai. Monisi pa mtalanga, ea, tala no lau fonga pia o le mata ofisa i le oiva, luo no Lord Slima i Vatoro Numera. Oiva luo no Lord Slima i Vatoro Numera. Pētanga i ana shop radiosamoa.co.nz peisa oka a toa tino le tama. E o kwa lo moka. O poli. Lai stato pa silanga e kare sia pa boa ke siano Samoa le fionga ba tupua i pala lupo. Ma tot pa silanga le ava ma le panoalo i le maftanga alo ma panau ale kale sia e pa ka sa i ba tupua pala lupo i au kila nei e pa pea.
O le au suia tātou fontanga le fiafi o le sa surono o Novema lua lima. I le tu la e tolu i le fiafi. O le nofanga e whaiai mo le silfia. Numera sufa a Corden Road i pap toe pa mo mole tātou whēroa i e amsi le whaiai i le aso. Ma le wha lo lava whaaptai. Sai nere ni whaasisanga e le taitai fono. Ma le pa ia o le lau. Nisi o mea pisilfia a teli. Ia, tana no mai e te au. Ele o au. Oro tasi o varu o. Ono iwa pa. Toru wha muri. Oro tasi o varu o. Ono iwa pa. Ma le wha. Ia. Ma le nganga wha lono pe. Uma. Nisi nau pasisilanga o tonu mari tātou ofisa. Le aia Faiva asa ma se mau. Sa mora tunu pele poto tau tai siela nātu. Iama, le alava se whaafonga mai o le ato, le wha tinoina, iama le wha peina, ia malu awe whane, poto lava tau tai siela nātu. Iama, wa tele loa ngānke o siano, ma ngalo lau toa una pāta. Wa, tala no fia lau fonga fia mata ofisa, o iwa lona loa silima iwa toro no mera, nisi me fia silfia atiri malo tātou tunu, ma ilpu lenga le radio Samoa, mata o whaata wa, mula tu wha maroma, wha tai, malo le tunu, lau tau lango mai, ia ai mese poi, ia o lo tau tau whai mai, tātou wha sisilanga i lewa yaso le masina ma le tau sanga, wha mnia le atua. Patala batu le whianga le au pepe, piriane marpatu ya sara masina, ma nofo alo i o tara, pe portu whina Christina tanu vasa o mai o tau i merpone, lo fatu mo tau, ia pe portu sunga papengainga ya John, ia male partu ya Victoria taita whano lo maputa mai whapteitele lava manuia longa wenga i whangaitua i Amerika Samoa. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilani. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alad vai aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa utau ngofia ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au onanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala au le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Beta Drive Doctors i le taulanga wha tau i mangele. Wha pēr manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E wha tino e fo i matupui pui o le whana witi. O tupui pui la COVID is full river. Mo i lato is full on tausanga malunga atu. Wha pēr matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe wha tino ai nei au nanga. O fisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sofsa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Sabale Tau Mofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Awani MC a fasala lawa tu sa ole radio Samoa le tamu sanga te fitu ale Malisi Pacific International Sevens. Ile aso se fulu male nima November mai le malanta alo le Manuka Rovers in mangele mai le iva le taiao. Los fulu au malo los yona afina wina le champini le nefo tu sanga malu au mai Samoa fa au mai fiti mai si au mai New Zealand. Le Malisi Pacific International Sevens lu afe los fulu male nima. Awani MC lu on YouTube radio Samoa tasi lima iva tonu abo. Wa mafaiona au wina atu nei fasala launga.
Ona ole langolango malosi ale dry-bond construction chemicals. Fafsota ine loa alithia famuina ile olwa tasi o falua tasi lima fitueva. Le G Manor Wholesale Autos tuatu si Loa Valu Atkinson Avenue o Tahuhu. Vili loa ngal malmana tai ngal malmana ile o valu selau found on lua ono lua tasi. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo.
Lai mi tole mai leo lua mi tu tu te le tu lai manu ta tono le wo tai mo ta to por kame le o vat mai ia tlenga le moenga vai ma le malo le pepe ia me so tlenga lo po yo lo ta wasa mai o me le pon ia pe me o lai manu du ala lo angi le fa ia la ko menu ia la fa so sa mo bum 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 Arue, so myself. Arue, so myself. Yourself for Israel, my soul. Yourself for Israel. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia. E au ngata. O le fuela velave. E le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasau-saunga I le nei pō. O wanganu o te whia ian. Arue so myself. Arue so myself. Ka oko ia ingu mau ma ka punga o le vai o kausala. Sa mo o iai le kapau le ala kaua. Le paange I kua foia ka aka o le kamo sa mo na ngalo le ngeia fiafi. Ai faa e le mua fale sa folau o le kala le lei. Ua sa kaumake fa mea kai. Pe kele alunga pe kele alalo. Pe kula pe kua I papa. Le ngeia fiafi lo kou soifua mo so mako wola. Alie. Ai whaafikai leang le lei whasoa le akua I longa au kausi. Ua ka kou maua mai ai le ngeia fiafi maka ngofie whaopopo I loko soifua ma se ola le porkalame. O pa ia Samoa o le porkala o le whale kulukulu I kao wa soo kai ao. E le aia se kau kainga ke koe ka whale inga kainga sua o Samoa. Ua ka oko a o se ala ua o pa ia Samoa. Ua whainga ka. O oe o le whale kulukulu I kao, so o kai ao. Io le au whainga luenga ko kofi a le akua. Lo whauko kawhea. Ua le kala inga o le whiau ma le ngā luenga o le kala le lei I kue fia o le ke lope. Whakalo whaku. Le por kalame o le vau filifili o Samoa le ngei ku la fiafi. Ia lo fangia le akua I uku pupu per ko whawha le akua wa Faiva makiuke pei o ngā masangiai. Le ngei ku la fiafi o lea o le a fola le lau ie. Ai kala le lau fala. O le vau filifili o Samoa. Ia walanga whaasoa lungo le por kalame masangiai aso lua kai kasi. O le kakalo Samoa, ngei fiafi le whaasoa whaakamali. O le whaukaukanga whaafale upolu. Ia alofangia le kako por kalame. Maua se ai o le por kalame le ngei fiafi. Ia alofangia foi le akua. Sunga ia kaiko lo kai soa le por kalame le ngei fiafi. O le mako kala lea. Akalo faku lo ko falo po. Ya, malo kalai. Sa vai lo po lo kalai ngara voenga. Pa fonga menino fo ile. Tatu no e kusa mal fusanga manga I nge fiafi. Ya, malo so I fo mungia. Langi no mai lo ko fa. Akau ko yamai ka ko po kala ya tero. Ia ele mo so ka inga male ko faru tu ia tu pe le fiafi. Ia como e lope ke wa au mai skaimi. Ia le ai fo ia
e manatu e au lia le vai e sufo pe a kal suifua me le ola. Ya, malo ka wakai, malo la vai. Iu ke foi mfe au mga ruenga o ngei aso wa. La malam whai u fo ngei vai aso. Am kanga o ngei vai aso. Anga ku foi le. Mai o ngā ruenga o ngei e fiafia. Ka ko ngoi. Mai se atu nui fafo ka ko ngoi sa mo ia. Mai se foi ngei a ngoro ka ko ngofo mau mawai. Malo ngalue. Ka lo foi le. Yung ko kaulangi a kai ko whakaukai ar ka ko por kalame. So i fo muia. Alo papai lo po ta wasa mai au sia mai atu no mau ia mau lama le kali mau aku mo le lenga ya le muenga mai vai malo ya papai o le sisila tu le muenga ia ke pa solo nga ki ke le pa solo nga makua ia malo le so fua langi mama ia ai alo yo lo Faiva ia ka po ia ku mun ia por pa solo malo le tu mo so lo pinalo wale tu mo ngang pa lo alo mai vai malo po Atai. Io e kako whapenga. E ui lava foi ngā ua whare kongur ka alonga ar kako au. Ia e so ia Ko e oso e bode la. Ia kako whai e upur ngā. Ia e lei kala ingar kako por kalame nge fiafi lo po. Ia masalo foi o e sila fia o lo New Zealand eile. Singa ngase ar kako pari mia. A fea e kako por kalame. Ngia fiafi ka inga mako fasopo le ungiu yonga kaula palapa ia ua foi lo mau kala lo kafe ai New Zealand ngei ia le apulu ko fanga pole fala e fo ile fionga le palmi o ka ko wakangu ia ka ko kau fai kalo kaulu ko mo se lao le lei ia ko e kali wai Samoa ia ua kofi makiu ke ua val au ngai ia lo loe fai ma polo ma fonga le Port Kalame o le vau filifili o Samoa. Ai lo fipo e kako solo kako fai ma kako anga pe o kako Port Kalame. Se kaimi o kako ole i ngafa ma fai ia pe o ngai ai ni masangi ai foi Port Kalame. Al kako Port Kalame le vai aso lenga ku ngai ak ngai. Ia ngai kuskusinga ngau vai ak ai lunga kaimi o kako Port Kalame. I paolo iang kako kaua. E ila le kuskusinga ngā kaua ia o ngā whapea mai. Po fea e mafua mai e le upu lea o le paolo. Po fea e whangau mai e waku le whaafonga mai a Samoa. O le kula lea lofi po e kako kalkalangoi, ka kalkalangoi. A whai fo se kaimi pale mai le saa o le lenga ia kui pea. Ia ka kalkalangoi. Ia le upu leo le paolo. Le sa kako kalango i le vai aso nga kua kungai i le paolo ku, ia ma le paolo le kausia li. Ia akuskusinga nga vai a kua i komengi lunga le Port Kalame nga ua fole fale koe makamakai. O i kuskusinga e whape nga, po fea mafua mai ai le upu leo le paolo. Ia, mai sofinga ngalo, ia ua ma lesi ku, ia o kako kapua inga foi lea e peo nga masangi ai. Kapua inga i Paulo Kuma me whapea. Ia le, o whael whalwhamusingo. Ia le o kousi le fia. Ia, o iei foi kapua inga. Wa pe on kako vai ai. Ia e mai sofinga ngalo ka kalango mo i Paulo. Ia on ka kalame whaasolo i le vaku le whaafong kapua ia. Samoa. Alo vatai, vai. Ya, ako ngwe o se kaoso or ka ko Kalame nei fiafi. Ali. Malo foi ele fau ko ilo kalenga, ma ka kom ka punge fiafi wa me a fu ya no to tre no. Mo foi sa yengi sia so ia o aso ke o leva. Ali. Ya le nei vai tau e pe ya al Paulo. E ma fu o ke le o malama se ao pe o ke le o no foi pe se kala ma fu ai e pe le upu masani ale pe o nga e silsila ma e whaafonga le voi whaafonga mai le tunu. Ia le Paulo se mea voi le o malu. Se mea voi le o se aka wala fuia o Paulo i se mea. A wha pe suru mai le la ia. Masani ang wha pe ko inga waku o le Paulo la le lalu le uru la le Paulo e. Ma ngai e maruma. Ma le leilo ko sa wha. E pe kau mafua mai lo pe kau mafua mai lo fa faingo fio Paulo se mea e malu
Ie. E manu mamaka ngofie. Ia, e pila o leua, ia o kako a fo ia kako o ho ie. Ali. Ila fo fikalainga ia, mana fo i vaivainga. Ia inga o kako kai korua. Ia o kawaka ko o paolo. Ia pei fo lele o se whaamanu marunga fo lele o se manu. E manu waile a inga. Ele le iala ni manu e ole whaiangi a mio e le kalwhea ngai matai. Pei ole mea nga ia whapenga fo i wharikua makausi. E mau paolo i fo i le kupao ori. Ia e ka waka ko ka wala ko maka ko paolo. Ali. Ia e pei e mafua mai le upu nga e pei fo le o le manu. O se whaamanu marunga o se manu o le manu o se kangaka i lalo se mea o lae. E a suruia le la, o lae maru i lalo le uru, se kulou le whaafonga mai le tuno, e peila ua ave i le au whaiava, ma le au ngofokange o Paolo, e o la kou e maru ai a inga. Ia. Ia wa, ke le ananga le whaapunga le iai e wae, e lau lea whaasoa, ma lau lea kilo le whaafai fio le upu. Vanga nā ua, e se whina ngalo le tātou atu no. Ia masofo i whina ngalo maso manatu. Ia ai lafo pēr e le waikele whaafonga mai le tātou atu no e whaasoa mai le upu lea. Ia wai ke lea fo isi upu e kai wing kusa ma le upu lea e. Ia oa fo i ngausi, ia. O wha se ala i maro se kaupe ngā afa. Ia mangai hui kakalango i ngai upu ia wai a whaasoa mai fu le tunu ia ia ka o poile ai i le vaenga leo mo meo o ka poinga leo wa le sa ka kalango i ka poinga mariu sa ka kalango ai lo la sai hui kala wa sa wharango longo hui kasi hui o por kalames kasi o tamali in ngai kaya ia o mga upu ia sa ka kalango ai le vaiaso o mwai e hui o ka poinga i mariu ia le ka akele i whare vai maunga mare. Ma whare aka, ia e pe o ngā i whangua sa loko ngai e ngā e leo whangua kau leanga nui ko kongo o afo i o fio anga pe o le ala lea e. Ia, ka o sa o ka po kalama o Paolo, ia ka so o poila ia e ka po inga lea i o i whare whakusingo ma me hapena, ma ngai e ka ua ma o ngā e. Whatupu manatu, whina ngalo le tātou atu. Ia se vai inga lea, vai mo le kako po kalamere nei e fiadu. Ai ane whaafonga mai le tu, ai whakaro vaku le. Ko whan koe a kui peo leo wa. Oi. Ia. Kua penga mai nong sa. Wa ka fiu sa ve u fa malulu ak. Ia, a o sa ve wa le lama wo o le ngu o apepe o le o. Ai fa skai malore so fua. Lo poma. Kalenga ya vai male malo le so fua. Fa malulu ak wa. Si o fale kon fo ia feso ka inga wa fiu sa ve solo ia ale o sa ve wa. Le u fa nga aku ke fo. Ja, maar o me siria fa kai o leo e ka mo mai. Ia. Wa e faila usala pe anga fa pe kere o e ka ko pokala me le fia firge. Ai. Ia, malo. Esa e pisi ke o mga luenga le kalisia. Kalova uso, kalova lo vaku mamalu fa. Le aku ngu. Ko fa, kui pea ia. Langa wa. Sei. O le ala vai e kau. Le anga kalango mas ko ngo. Kalango le kau fale ko ngo so ka inga mai e fai ama e le melele pi e viri mai pe a. O le fai mas ya si mas ko ngo lungi. Ma fisili mai a o pe ke le ko ya le singa. Wa ko pale fiafi ya la kalo fa ko. Fa ku pe. Ya. Malo lava. Malo faftai. Fafkai le un moenga. Se wa lo foi le upu foi le ku wa kalelonga o mia ka ia. Wa ma ko venga i le un moenga msale aula ya lo fafkai ya. Al nga foi sa pea le a ka ko eva fa wa mo palau. Ya ai so ia langa le foi wa.
ka whaalonga ku ngā ua koe malanga mai ko ingai. Ia fo ile I pulenge ma kumua. Ia o ngā paulava o le winga le soifuanga e whapenga a le ua maua ngai lau lau. Ia ua mawoi si fasi pisi sa iai wha malulua koe ni kako por kalame. Ia le ai pe yo ngai maua mai kui pea le ua makanga whakarangoa kako por kalame. Salo foi le nga ua mai lau whafonga mai Samoa le maka upo lava yaso. Ia iai langisi sa iai kuskusinga I lunga o kako por kalame. Sa whaikau iai. Ia o le upu le o le paolo. Mo le paolo mo le po fe e mafua ia vang foi po fe fanga o mai le upu le o le paolo o kau osinge e Samoa. Ia ba lenga iai mo nga falanginga manga ia fa me o le ala I malo. Lenga sa ngo kala iai ku ia. Ia po le kau penga afa. Ia. Mo ia sa fa so leva kala mai lo wak pongpong. Ja, eu consigo Faiva o piri. Ia, e te lua sila fia foi o lua toi ina. Tanto wo I usunga e se fulua le tuia ana, tamale langi. O usunga e foi e se fulua le lilo maiaba. O mea na e ta ua o malua papa. Wa e alanga o e sue. E alanga o le fale polu e sue. Ia, so ia ia leisi na tula fale polu ia o le manava o le fale polu ia mawangi o la kosiapo. Ia lavangi o la kosiapo. Ia o le upu na le atunu inaso. Ai o upu na sa ta'uai ma ta'uai e o mai lava I le so. O le paolo. O lo kako o le kako suli foi le e ta'ua o le suli tupea ea. Ia. E pei o le suli na o e fai mai te tonu le ainga e awala mai I maftanga fa no o maftanga I o fai poiponga ma io. Ia kako nganga sa o fingo fiai o e fai ava ma ngofokangi mai kokongo le ainga. O le upu e kauai o ngi paolo. A kukulo le loloko. Ia, o ingoa nga e whaamakala ai le winga paolo lea. O le malua papa, o lo malua papa o ke kiwa I a Samoa. O me mawalunga ai, wa sila I te tonu o le natulo o usunga nei. Po le ala o wala na whai ai. Ai o usunga e ala o na usu I e elo ne taua. Lai tilo I loa e whalu polu I nga teimina na whaia nge whaiva ka whio lai, ka whiwhi ngā whalu polu. Nga whaia ngā me nā aso sei tulo. E whaamua mai luma le sotanga. Le sotanga tau tupu, le sotanga e a, ma sotanga e a, ma kaule o le malua pampa, o ke malua I kue fia o Samoa. Walanga o le paolo aia o kako malmalama. O le paolo. O si paolo foi le o si lafo ia ale la ua ngasele ia I le paolo. O na malu ai le o ingae. Pei o le samu. E whaamatala le teimi e saua I e whaatalitali tautai o le vasa. I le teimi e tō ai le fale e taua o le fale o tautai. O le fale o tautai. O le paolo e whaamoe I le ao. A le ai la se ao. Ia. O se kaukai mawhakia kele lea kaukai pe a whai. Wai, e suru whai ai. O le mea e suru whai ai. Ia. Ke le lola penga whaase e ai e ko I inga po le nganga I ai ngā kaimi. Ngā I a inga, malea a inga. Au mai lau ko. O le mako kama, o le kupu, o le a. Ia, ka kia ia le whamta. Ai pei o ina o te loa. O le teimi e te tupu ai whaalewelave. O le teimi nā e te waai ai le. Whakarikali paolo ai. Kai ngange a o siki ngā e.
Pai aku ia wala vanga lui fa kosoange songa se ia ngale sulu isi fa finge wala vanga ngal vengo ni yasu saulo malolo ai a lo le kupul fa vela ka ko kali ole ka ko kasile ka ko Paolo le fa kali longo winga ole Paolo ile fa Samoa ole tuainga malu fo le e o maima siapo o maima tonga o maima kupe o me lava e o mai o le kaimire ngae fa kingo ai le peis e sua malia ai le winga o le Paolo i tu tono le anga no fa Samoa o le kaimire le foi la ka ku ke ba ai fa le vela o ye le koinga o Paolo ma a o ye ya le fa ingo foi le ko inga o ai le Paolo ku o li ia o kuai i suafa ma le koinga o vai le o le Paolo ku nga o ka ku waso se kulo ia o ka ai a mai fo ngai ko sila le ia wa ele ia la si va finge fa ela kulo ko pe meska ko suaki e si ke vo fe ala mai si finge la ngai tanga moya ai a o lo i fa le me lave manu lo fa mau moe lo le malu a papa le o le ai e o mai le Paolo ma me ke le ai fa ile la ko fa le lave so songi ala ko ai o ainga fo i tawolo le ele no futa mal le fa moe o aso ia ku mai ku wak o le osinga Paolo nga e fa pengale winga ole a fa ye malu ya o lo malu a papa kango fo ila o e ke u ia le fa ia le se afu o lo malu a papa o e ma wolunga walang ao mai ia wole ko fa ye ngi aso a aso ia a mai se Paolo e o mai ingu mo e manga ole ainga se fe lo mo mo se fa le uso le ngo wa le melga ole winga malu a papa le nga ole Paolo le winga Paolo le na ole ainga Faiva ole o mai kala se siapo a walingu nga o ka apelo le ko malo ke faia ko makakia lo Paolo ese le malo Paolo na upuanga ka malo Paolo malo le silsila ile kua balong wa ya ola ulea fa matalanga fa la tele ole malua papalea ole Paolo lea ole tangata ke malua ya mal fa lo lava na lo fa kai ku pe ma le po mo fa so malamba wa lo kai ka foi vai ya fa kai ai ngai ko inga sala ko ama kainga le faunga ngai upu ka ko ke feola ia le upu lea sau kilo fo ile le ia ile i polo wa fa la velave ma sa ngon ka ko faia e pe o se maku pala po se nganga ko wa le upu masangia i nga fa pe fo ile e ma maluar kenga o longo ko lua pe a fa pe ia ile ko lua o kenga ke kilo la ia ile ile ngofo ai o kama malonga kua fafinge ko kongo le ainga ia le va kapuia e fa ke nga ka aola nga pale mai nga ka aola nga pale mai nga ka ese ua pe wa sau se fa ia va ku ia le so ka ku Paulo ia o inga o le va le o kua fafinge male malonga kua ngange e fa pe fo ile le fa ke nga ka o lo va i Paulo o lo lo finge o lo fa lo fo ile le kange lo ko lo malu ai lo ko finge i la ka ikale ka fai ka fo ile le me pe ma fu ai sa le pa le malu ai a kilo la upa lo ma como ko inga se ma malu ar kenge o lo ia o ila ile ka lenga ku pe ama lo po wa ke soifuangi mo volangi ia o levanga ia le upu lea o le foi ia ma o isi upu ia o le kaupenga afa ia nga si sa ka ko fasoa foi le si vai kaimi ia upu mai e fa kusa nga i polo o se mea nga le o fa pe ia o se maku pala foi le avis ka nga ka fai mai ko kongo o le ainga se ainga o foi la sile
pe a ke ua si pe o ngai whakalai kui pe o ngā si ia wha pe o ia o le paolo o le kausiali ai o le paolo ku leo o mai se kilo foi le mea sa mau paolo ai ia le kausi ngei ia po le kaulele ngei al piku singa nga ola foi ku peale le upule le kaupenga afa sa ka ku kala ngoa foi le si vai kaule le upule le kaupenga afa ia wa le fa ia foi man tu foi ia le tau penga afa ia le tau penga fala ia ia o me la vai au mai upu foi ia ole o upu le nganu foi le kaimi folau ole atunu ali e malosi le la afa ia ai vai de la fala a vai de makangi on sisi leo le la fala a malosi le matangi sisi le la afa ya e pe i o ingala mai ka mai ai o le kau penga afa o le tau penga afa o mea e la langa ai le la o mea e fawai e kau pe le afa e faka e ia na mafu anga fa saungi mo le fongo fale o mea nai o le mea nai tau ai le tau penga afa ia a wa fa makala i fa le polu ia le fa ia le i o tanto polu malo alo o le isi la ka upu awa o le maangai o ka ko kalonga ia o ka fa koru foi le wanga ke lala i Australia lo po ia lo lala i Samoa ia ko fa ia ku pe ia ngo fa ko ngi usila ia pe le wa ko mo ia piko ngu ka ko ia ma ka ko lo me e kupu o me lo ma sangi kupu awalo mo fa le vela me fa si malo lo si o lu au lo kapi ai ka la kam fa ia kula ma ko e ko ke va ia ka wa ia le manu se kai ia ma le ko no fi po ma ku pe ai ka ko me ku me lava ia so mo kapo inga kapo inga foi le masangi nga lui polo ku ia fa pe foi la wa ia foi la le kaimio le makanga ka usanga ngi sa nga sa mo fa mo singonga foi ma ko sa ia ia uma mai fa mo singonga pe ko kolu e ngai ko inga ngai ele inka ka ma ku masalo e ma ku ai ka ko va ku le fa fonga anga sa mo ia le ku ku fa fo I ma ka po ia ku fa mo singonga ole o le makongu ia o le aso lu finga ngalo I le ku langa e o lo ua talitonunga o lo talitonunga na ala o na fatali atu to ina na langa e o le fisili ale la ko ke lo o le fam singong o le maka upu o le maka upu maka uku le fam o suafala o suafa makuiva sa kuiva lu le I o le ala na e watu ai e watu e fa mamalu mea vanga nala le Samoa no ua paofia la kuaiai la tutapu Faiva enga ia o tele aya ina le na vaenga ai o te talitonu la pe iai lava le tapu anu ina mea ia e le mwhai unga le wako o lanto tapu inga la kongu ai le mwhai a unga ku ua le vavalo loa le mea ta ua o le tapua inga atu mua mapuri e le mawhai lava e le ai ase vave mawhai ngonga whai ai se manatu e mawhai ngau mai fafoso o nga lafo yengi upu mangia ai a lafo la ai le ai se mea e avea I le tapua inga ia ona kama ai ai ase ue mawhai nga whai ngā mea o le sa o le tonga le na ai o au ia o le alo ka inga ai ia e kakauanga uma ai fai pea langa e fai ngata o lai o mai e fai malu mea e le se o lako o le anga nu uma soifua e foi lako o lai ai o kako uma kako mal mala mai e le anga ngu e meka o le kapua inga e ele meka o le fale kapua sa fai nei le tu malo le mantu nu I sali mo se kulo fo I le fia na ia I le tapu inga
talia le leilanga o lai ko kongo le whaingango. O ai ale ai ngai kupu ai e iai lava le tapu ai. Ai whafonga fo lai upua ko inga ia kudas. La ko ke alo ia langa o lai whamamalu mea le nu. E wheikai e ka ka fo i. E ia nga kai wheikai mea ia. A o lau o le anga nuu a whai o lai whai mamalu. E le o aku kapu ai fo le o le kuanga mange e mai. Mange e mai, mange e mai, mange e mai. Le ai. E pae mamalu lama pe a whai e le o se lau ku. Ia, a le ai se lau ku o le maliu. Ia, e pae mamalu lama le kapu inga le fio. E il melenga o vai e ngi. Wha mamalu mea le atunu. Ia, o le ika lea kalangoa vai malofipo. O kai fo ila le mau ka wha masingo. O le mauta o le wha autu ngā tangi e Samoa. A le malama i le winga o le wha autu ngā tangi. O ngā sa ilolea. Ai o ke karikongu la wā. Ai e iangai ko inga e koe whaisa la kukala. Nga kako iloa mai ai lea makanga. I le mga kako i le mga. O kako vo e pule le umi o le launga mai. E kao fia kua kako. A velo se mea whaingitali tapoi. Ia. Ai a whai ai ke musu o e whai. Whape e o mai ngai ko inga e. E whare e loka aku ka kou pe. Kau wala awaku pe la fomangi upu. Le ai. A e rea ia e o file mula ai ia e iai le mana. E iai le mana i le tapua inga na tunu. Banga ala kilo ka fole le. Pe o leisi anga nuu o le anga nuu o Samoa alo ia. A o maile fio anga po ia fo kamali e faile la kukaulanga. Ia ai kele ia i o kala kangaka. Kele i o kala e la fo ia. Ai ale toa se ngaki o le taulang. Ia ngai lolo le ke ka alo lea. Eo, ka alo le polo. Eo, ia alua upu, ai ia alua ku fai pele fa alo e pe o masengi. O lo ulea anter tonunga lo fipo le ulmuenga. O lua foio o kula o le atunu o e te lua sila ia i mea ia. A o lau anter tonunga. Po le mauta whamasino, po o whea lava le mea iai le tapua inga, po se tu malo, po se maliu, po se whai puiponga, a iai se tapua inga. O le anga nuu na. Inga nge ke ua whai ngisi whai puiponga e ka o fia uma mea tau tonga po mea o le anga nuu. A iai se tapua inga. That's the representation o le anga nuu. Ole mamaru le nga. Ia o e maki ki vai se fale vela ve fai. Ai tau ina fai o tanto fai assim na afulenga nu. Olenga nu e o atu. Ia ngai ko inga a ko wa o ko le so a ko ku ia. Ku la fa ngo fo mo fa ngolong. Ia e pule la male fio anga ia. Ai le tapu le fio anga le ko fai. Ele si ka ku fa le vela na me. Ai o fio anga mai ala to I la o kilo a faisa o mokau a sau fa fo lai kumu a koskapoi e fai asina afole tapo inga langa I te tau ona iai se mea e ame li tapo inga o le la koula unga fa afrikai ma le fa malola au mai e lengi upu fo I e kau fa se e le ungi upu fa maungu e te la unga loa o oe o le fale upolu e ke la unga so se mea e ke la unga ai e tau tala male mana e avatu le Faiva fa fale upolu e faia e ka fongo le te fa fongo ye upu ele sawa mangi upu maula e mai upu maula lunga e fa mangi ngi e ai ma mai le fa malo ile alo Faiva ile inga wakau le fa msingonga pea ya ai ia le taita lea tala no atu vai ma sale aula mana yo le paso atu pea Pale me ale sa ka vai e te lo famis no e pa wale lave o
o le tangata voi le sa ka whao ale makeki vai ne ale le whaafunga mai. E ia wa kui o wai mangkua lawa i ole le ala alwhanga e ole whamasnonga le o le ka kua ile ainga e onga le whamasnonga. Ai ka whao ale i le makeki ala kuku o kule sipi. Ai a ke au a ia. O le au ngor wha moe moe. O le aru i ori ngu ula e o male kumaro la e ka kua mai a le la kuku i sipi. Wa sa o anga whenua pelea. O longa lua. Ora le uka kuku e fo i ka po inga fo i a anu ui e whai. Wa le sa uka ue e maisia o ulo wa whaafunga mai fo e whale vai maunga mai i whale ata. Wa e pe o ngu ui e le sa e kele i waenga le o le o le mea le o ke kilo i si e pauro kupe awa. O le kaimi o le a ku mai le si e pauro ua e sa o ku launga le kapua inga. Arua iale. Ale whaakari pauro. Ia e manga i hoi le ka kalkalunga i wae kasi le vaenga o lo sa i eile kele o isi pauro ku le whaale velave a la ko wa me fai. A le whamaloa makapua. A se upo e langa i ele me sa o makamakai. Ia ku lo wale fionga ia ko le fofa fisi uka uare ngoa. Sa o ilonga swafa foile i fe fo laudi e po sa kilo ia isa fa ngo foile lo ia ku sa mau inga wa fala bela vel kaimel si al paul ku o la ko wa Faiva ro filima o le kapua pa wal me o fa malo ar kaimel la ku mai ile fo le si al paul ku so ai sa ku la un al kapua inga le fa ia la fa ka e ma e nga ko wale uka ko foi ko pe ala ngalesa e mai so fina ala ngalesa ma ko kala ngoi ile rua mai so karua langa le au ai ala kala ngai le vai ngale bang e mai so fina ngalo le foi la ko kala ngai alu moenga o fai ku sabairo o le fa vai tas o le anganu ai se fainga lo le tal tonu kasi ale fa vai la ai o le anganu a o fai se la langa iai fio anga e o mai lava wata pena e fia ave se la to fa manuia man ko fo ye le o aku le ngue e fa le la unga le paulo ku le ai ai o atu e ave le la to fa manuia ia na ku wala ye le ai lava la ko e uma lava ona o tanto e mai tau i le tu fo le fa pe o lai o ku su e mea o le upu la ye le nganu o le tapu ingale ale nu le fio ai fo la fio anga la tote na tote faiti ti la lo fainga e ya la ku fai o le fa vai kasi o le nganu ai ese fio o tangata fo ila tote fai le avea le tapu inga le nuu po le fale polu i le paolo tu la ku ke i loa le lei. Fali ma ongo upu lava, mo fo le fa manguia lo, fa manguia, nga paole me ave lau fa manguia. E pe ia le meo le fai, ma foi lele le fa tau. E fai le fa tau, fa manguia lo leo, o e sa o le, i le fa tau. E fa pe ngale winga le tapu inga le nuu. Ai a lua kula le ngu ku ko le makua kala ia o kamala nga le fa le ele ngai mea o ai saola se fio anga malantu fainga se tu malo malantu fainga ia foi ai pauale o le mea a loa ele fale polu le filio mena onga loa le fa e ke loa lua tu fa pu vave ave fa manu yanga ngo foi lalo io yanga o malole yanga sa fa ye foi ma ko fa le lave il manto ua salimo e il manto fa le lave wa fa e ma singa kaluai no fa ye ma ko fa ya na mai le tapo inga le nu langa le nu e alo ia kele le la to fa manu ya ia me ai pinga nga kilo kilo le o le matai o le fesili nga ia ke au ngemia se anga nu
I oe. O le kali I oe. Ai pulale ngu ia le whainga la kou ka puing. Ia, ngā whaile mako wha alvela venga. Kula I mai le pau. Ngā ave mo I ele wha mangu ia ngā ai pulea lua kua ma le ngā ukala fo. Ma le whale kolu. Ia o ngā whaia ia lea sa o loko le ka ngaka ia lua lea so a koa o whaia la ko. A ua umana ave ele wha pupu ia. O lo fianga le nā. O le iai o le anga nuu e whai ai. Ai ia whai ma le poto, whai ia le lei, whai ia mamalu. E ua leo aku fo le lei. E manga o e whau ia o la e le ai. O ke le karikongo o e kaunga whao e le. Ele fioanga ma le lantu tapua I le taimi o le paolo tu. Ai ave se lantu tapua inga, wha manuia. Ia o le mea mamalu nga. Ia o la kai kalea kalangoa. Na lo whafkai I kui pēr. Au fwoi whaso ia lo fipo. Mongi le I whaukaukanga pe o ka oko ngei. Ese la mea malonga whakingonga. Walanga kalangoa I kapo inga I masangi o ngā whai ia pia I whalwhamasingo. Sao le whikalainga ia fipo. So se a inga lava si ile la ko ngase ia pia se ngase a malo ia pia ile e ole ngu e kapuai e ole ngu e kapuai ile o mea ngā sa ka kilo malai fai e se maila wa langa u kalangoa kulmea le langa u ngō vai le aso lea ole ngai kapo inga le makongu a e la uri ngai ko koru kako ke makua vaku le whafonga anga Samoa ole silali ia wa makau amaka mai faru penga o le makongu e makuare I roa inga ua kau whai mai makau mai au kau long mulu mulu whanaka waku le kumalo ia o kako e se o kako fia le mea lea o se mea whapea ai pau le mea ia mamalu ia mamalu mai o ngā whaakingo o se mea foi e maangai e kilo ma le makamaka au kapo inga ia I paulo ku ia wapi o le mea ngai ia e whai mai o le laulau ku kakai o mai kapoa ile whakalepele porku e umalonga ngō foi le olongiu ma le laulau ku se maliu whapea kulorwea ko inga I lauri se o mai o whakalepele polo ku o kapoa ile la unga le polo ku mea saka vai kai e ar kai minge I wal kelo a fianga kai pe whai lau mako ia wale ingi langi koe whai se vanga se whaalolonga pa lima kua e kua le malo ka aka wosi leo le langi Gisia, ia le ai ngā o e mo moli apo o fele mea la e wha poko ai se whale leo vaku la e wha poko maka e ave ia le lako kau mafukanga se me wha pe ngā o se lako fai kapo a pe o le kule ngā whikala e lo fipo ia o ia whai a mamalu le ma ngai ngā o kako ulanga le sila ma mai kauku pulanga lalo vawa ia por sao e leo le mea pole po le arko inga me por ka fa o le si o lili wange o lai fa masungonga ku ai ia makala mai le me la kodu ka o mersa masungonga ko so ko le ka po ia o le sai ke o la utilitilo le vaenga le vai tu stela io o vai me malo o le e te taua ona matai tu le ele e matai o le fio anga lai o atu e fai tapu ai o la tau te iloa le lei ia tangata o lai o mai e whai mamalu la tu tapu inga lo nuinga o lai e te tonu e tu mai fo ila ia e iloa tu lava e awa o ia e awala ile nu ai a whai ele ai se tapu inga le nu e te tawana iei se matai o le tatu a inga po I tu fia le whamasinonga e mata I tu ina I lantou o lo oi po iei se tapu inga Wai sa oila e ka umanga kongi le whapopoa I o le isi poku whamasingo ngu melakas ai ko sau ko kongi I ai whekau ia ma le kofu mai whapoka kou alua ko I lo nga ia o te tilo lama o le anganu o na pau lava ona pau lava o le anganu o I tula ia e tate loa sa ia I tangata I le anganu ai o le mea whai a mamalu o I lantou fo I o lo whai al whai ia e sa leanga o le fale whamasino
Langa e whainga tae o upu ia le antunu e leo e le whainga songa e leo e whaleata ma le whale vai maunga langa o ele sao o ila tau ia a whai e iei te tapu inga ina ia le fo ai ia whai ia mamaru whai ia le lei langa tātou te mana malamu e ia ale o le whanua amalo na tapu a whanua pe o upu o le antunu e fa pe fo i to sivi ele ai se so nga lo ku so nga pisa o fa ia le fa le tampo ai ku langi manga mulo u se tu lo le ia la ona pule ia o la o la vai after la vai avel tapo inga e mamadua io ia o le tele so so ne tu asa oi ma te tu le e tau ona ta pena le fo ile nga wa ku foi le i kainga nga fa pengale nga fa ka ai fai fo ina ia mamad langa e ai si e o ku so nga la fo ai ai fi anga mai nga o ku ai la ku ke fa lo mia ese e ka penga uma i ai tanga te fai le fai mo le tampu ai i tuia fai ia mamalu ta pena ia mamalu ia o le metaua le na alo o le si foi me kaunga wa uska ngaka le ngi makai e la kuma ua kula pepa uma mai ke kile la kuma ua kula ko pepa uma ngale skala longa makai e o ka ku le fa penga ua ka ko ke le fai longa inga nga me pe makai pe le makai saula ia saula ai le ma fai ku ua le ka ko ua ngu pe o masangi ai alu po kala ka ko lenga le ua io e le upule sa wala mai fo stas sa kilo le YouTube ka ko kala be awa ko e vai aso karuai ai le mari mai e vai al malo le upule o tongi pata ule ave ia la solo fina ngalo le upule o la ua fau kuanga va ai le fale le va ai le kala fa con sheki nganga fa ye pili nga ko nga fa makala mai e kan kali pakale wingole le wingole to ni pa taule le kala anga ole menga pup mai ngai le kala nga fa con sheki nga kai el ko inga nga pili mai le pakale le la ko le mo mai yo o ke o fo ia wali le anga o kongi ale si o li nga mo ali a ngo fama li pakam fa mai o la ko kama nga sawa i nga belole sorry ai ole upu tongi panta le ave o se mea ua tua ua tau nuu i sona tau nuu nga sa fa mo tau ne tau nuu le so kongi pa ka le ave pe o le kongi nga ia le pak a lele wa fa o a le kua ile fa mo ma ua fa winga e foi ngai fa unga anai a ekalesia le anka benga ngo vai ku nga fa ngi ko nga mela ngai winga ile wa tongi panta ule ave o fa ina ma o fa man fai o mal manuia ni si o tau mo fainga a esa sa ili le finangalo le tua ma o ngai fo le finangalo le tua ese lo pafia lo kava ia ko kele kala ngo ile kua fia kala ngo ile kua io po fe ale kalesia a saula mai ke o la ke sa o mai le fe o le kua ese lo kofia maka ia io malo ua mo ia lo fipo o ia kui pea sale aula e pe o le upu mafua onga whalongo inga i kei me whai o se mea whai ea whaafikai lea lofa ma lea lea kua lea wa kongi pā kau le ave le ngei aso ma wha moe moenga konga ia lea kau ke malamalama umarkala lea nga whai oi ia le paka i urkongia ia si la fia uma le kala konga ia sao ia kui pea maka alfa le iku nga fa makala uma mai apili le kawana ulu manga ia ya misalo wa lama lam fai vol ka ko fa so ala ko kle mo vai po ya ke ngal ka ko le kio o kala ka ko lai ngape
A kai ko kala ka ko lenga. Ia le wa ko ku ya kai ko. Kala ka ko lenga. Malo. Ka ko fa so. Vai vai. Ia. O ama si to ina foi le o taito le sa ia ina ile le tio. O na la mai e so fu mai ante tio. Langa ma ko le o fo ku ni ja mo ka le ko va ai ku la vai ante. Ele se kuli o vale a o pe a ta lo fa tu le ngang fa lo fa pongol maro ni to no. La vai foi solo tino lo mo lo so fu manuia. Au tua matabela mai fo i lau ele na so i fua e ai ia vai mo ma los pomo bola e ai ia le lava e batu mato fato tuanga i lau trenga i le fato wina aua ko pole mai ka kia mai ia lava e mo lo malos ia le lava e mo lo malos e so ia pe ngase kia ia se mangu mai la ko ai va te lewa ka ko fe lo le mantango fio le ri tu pe mai do so vane lenga male tau si mai no tala tanto lenga longo atu lo si fonga dai no tala tanto lenga sa mola tu pene tolu pitu tansi lima i tolu no mera ma ngai a ke fa so la to fa fonga mai ya ma tango pia lava ma ya mana tu lava e tala lasi sa mo ya fio mai ya Ala mai leo fa fonga fo mani o lo tai matani i tanto proclame malangang fa lo ai le ese bala au tami nei si ava malo poma dai vai malo e fa so le sangungor kako apio folinga lo ke makamaka kuai onga o le ese o kapoinga le uso le ya mosoe ia mo ese ale a foi le kaimile fa e o kanga masangi ai ia kaimio e il au kari o kanga fo lero se maliu ia e masangi nga e mua mai ale ngu e kala le ia le la kama failonga mai o kanga ai singu ia o le kaimila nga ko mai lo ia mo lo ma oka po le lawa e fa mo ku ia le kapo inga le lawa ku ia le ma u lo e ka ko vala au ia karofa ka ko vala au Hello. Ia karofa Sia si mangia lo kalinga el moenga. Kalau ko fa ya lo po. Ia. Se fo ia. Se fo ile. Se kalinga le ngwa makua ya kutea. Malo so sia mai lo suafa. Vamos lo. So alo le ngwa ken fogi. Ia se mangia so alo. Sia si mangia. Malo so alo. Au le maua. Alo lama. Fonga ri pe o sui era o si fonga ri so. Elo fo ya o lo kainor sama wa makang saule ke leo fa sama fo ya malo so fo muia malo fo mor po kalame malo va zo malo lava ma tango fiel po kalame ngia sia si falungo fo ya mali po amal mangingo ya de ko a ko merko sa se fo kanofa e po le ko inga kama makua kama ya malo le upu le Paulo ya yang ada ngah so meni kalenga lengwa ku ya ku pe ayu su ko ya ku ya nga kamale ko fa pe fo ila wi nga wa mu so ma ko ngo fo de upule al Paulo nga bo mangingo ma ya lo ka ko nga ma le vinga Paulo le ne mal bo le ala mo ko ma ko fo ile ka nga ka ka wo le le upule le man ka mai ka ipole ia ai le peo ile nga maka mai nga fa we ko inga le upule ko o se me malu ia nga se fa tenga ku me fia ia ka ko upu ko le winga fo le ko ngi pa ka ave ia e o le me fa ke fo ya ka kalanga ko o ngai kalanga i wai uma ya sa i me ya ko fa mai so le so alo o ngai se le me ya o sa mo e kala la si io ya nga wo mai ilo mangi ngor kala le ya e pe ar kala fo le ka male nga alu sa u ala fa ko nga ia le ma wa nga isi ba nga fo inga le ngai es ga ko afi anga fo ile va le asi
Ye. Ya tengo se fa so ku nga nge sia fi makango o lo vili ko ngai o ye sisi ngo ka ku lenga ya le sa ngo longo ku ka ku kalambi alo va kai so le mi si ho lo por kalambi mana ya Kalova ya kai fa so mai ngi malo longo le fiasi ya Kalova sango mo lo wa Ya u ko anu vai. Na no ta to laina. Tolo pitu ta silima i tolo numero na no laina. Vangora ka ko lainga lu poma asiava. Ya. I medio le lau kuma i lau vanga kari paolo fo i lumo. Wa va ko lenga e pisi nge i le mele ke mau paolo i sali mo. Me fo la ingo kamaki. Io, ok. Ulo. Ya, te silo fia fo ia. E ia la vale o le fa alo ale nu ia. O le fa alo la vale nu I maliu. Ia ai e longa fo ia maliu la fo silo fia le nu ia e banga na fo iwa. La ngia ia le fo fo ma le fanga ia ona fatoa. O le pe ona ia ile tu malo fo ia na nei o te le ia ila le taiao a te vai e tua o te vai e tua o le au kali awala lava e ia ila le matai o le ainga e atofaina e talia le awala ia mai se o le fa tali se I ka waku le lau ku o le ngu ia o nga fako a makaleanga fa solo aku kama voi nga so ila lo le piki apu ka vai ku so le piki apu ma le fasila ungiu ia au mai a le nga no pe la titi pe kasi le la ungiu la u mai a le nga no o le fam ma mea o le melna te tau ia te au ku e pe fai ki onga ia ma fa pe o le ama le o wa ia o le mela mo le nga no e awange I ka mo fai langa a makalonga moa e ke fiwe I uma atu sa I mai le isi tupulanga I la loifo tatou se tulo a tatou whanau Iava leo e tako wala au as iava o ia lele Kalo whaku mo lo wavangoa Ia malwhaaloalo waku le porkalam mamanu Alo fasua Ia soifua Tua kalova Malo lava Ia wa kauku le moe lava a wa silingo lingo kou si ufofonga Ia wa tabani wani a kwa ilunga to soangi a kufoi la kou vasoa Ia Alo Tai Tango ia lau sungasua Ia amanga kua foi de kau maua I kalapionga ka ua ia Wa so ia pisa fai kau wanga I meu kau kou ho ia Ia Le pinga la kua kama le ia Ano aku longa pau malanga Malanga pa Tele ya. Yang soga kuwa ilunga le uru a ke wa pa wa le uru yang banga mer ko ina. Ya ai ka pe ka sa ona ka kala pe se a se va nga lo mai ka ika. Ya onge foi meu Paulo. Ali. Ya pensa wa ka wa ver ngai vai ka mi onga basira fie e ainga. Pe wa lo wa ka ka le Paulo Mali ela. E pe a moanga ye ko nga selima ko ya. O masi rore nga nga vai kai mi do tio singo ainga. Ali. Esa fa ko fo ye le. Ya ina ko. Ta ku ro ko yer ko fam fa ka nga ya inga ya so Ali. Ya ai fa kai ko ye vai kai ya da po nga ma wa ko mo ka po inga do fam singo. Ali. Ya orngai vai kau. Ya wakama lava suafa. Ali. Ole me fai na. Mali. Ya, pe fo ko adu se furu ka usanga ai kuwa mari ava fo le ai aru e ka po ai se suafa. Ya, ga ro le fa ga ba vai faru o ga ba ke ki ale fa ka ria ku dai na. Ya pa lo wa ku po ka la ba fa kai po la va mo, alo fa ku po manguer po. Kai sua. Alo fa tu sua fa tai lava ila sunga. Tai fa so fa alo. Tai sua.
Asoi foi. Ole mākou kua mākou ngu kui lofi pōma kui pea. Ia o whawhaingo fia ngai vai kau. Ia. Whaingo whalave ma mesero mākou whaingo. O aso ia kākou whainga o mai. Ia karuanga. Ngā ia ile me fo ile leo le. Whamama avenga lea ngā. Ia sa ia wakau whapenga o ngā whikuku ngai ia. So mākou ngu. Se vanga ngā se whalolonga po se le lima kua le malo. Iang ko ai lo leo ka wosi de langi o le mako ngu, ma o kui lau ngiu foi. E kui lau ngiu loa ia le whanga ngai lo leo la kele ia awala ma kako vai foi le pe ngai fikalai. Kako vai foi le kele o awala. Si lau ngiu ma. Mali. Awo le kukusa e pe o aso ia ngai ai e. Anai ka lo lama whaftai o le mantou nuu na pausi o si mea mwhaino whasoa ia i le mantou nuu i le fio ai o tomata masali tongi e ia o le whamama benga hoi na whai e nisi o tua a Iava lo ia kako wala au. O ia lele. Ia karofa. Mo lo wafua. Karofa. Karofa kaiko, karofa sa deula. Ai. O pane mane fiaf. Malo mia. Mane malo, karofa sa deu kongi. Ko faleaka leu sau. Karofa lava. Karofa. Eu vai ser unha, muita que eu vai ku ia ai o pisir ka ko TV. Ole mane esa le kongi. Sei vai mo kuala le ke lo ngoi na pusa o i lomba na di foi le ti ya maro sei fo kai go Malo ngia ngia o ngia jo ne na ya ono me ku fa so ku me yo ka poinga mo kai o lang inga kinga lo sa de ko to o me foi pika ke ta ka musu foi de yo ka makai foi kai ka me no yo ku ka ma ya o i mo me e ya la wa so ma le nga ai ke ti do ka ka ye ne o we le me yo fa mi singo a mi so ka po no mo mo malo e mo me ma di wa we so la wi ka ka ma ku so nga fa me ya nga sa le si ho ye ma ya ti so lo ko yeah se fa ye ni me ai ma ni me ai so nga fa ye ni ka na pe da me ne ta ka la ye Why they are kala. I didn't me Yoi. I don't know family. You don't fight crack. Mali. I find out if I'm living or I took up with I. On many they don't avoid of me. Fish I could what yeah, Saulama. On many I go there. He may have a point of a question. Masan o me olo me uma masan ai si mene te ka wai o le mena ka poinga ngo uma sa alfa so sa de ko e ka wan fa se le ka poinga ile polo ko wai le fa pera ngu e per ka poinga ai le fa pera na ko ko to ma sa ole pe la unga pa yo ya ngana fa ma kuia yo o yo ka fa ko lo po fa pesa de ko ni ya le sia lo sa ole o nga kai fa lo nga vi so sa o sa ila mo ko mali la wa me lo o fa mo ngia ku la ya le sia lo sa yo me o pu ye ya fa no le de con dunia ele fa yo de va mo lo fe a ke fa mo ngia mai ya nga ma yo po ile al meno que le au de me le che canale ale ka poinga ka wa fa se karkasi hu ai de ma pena na wa ya ali ke pe lo ka ho de fa so ku ka ko kala me ali alo tai lungia ya ma ke po cha ma poinga Okay, ma karikongo ke fefe so nga fai se upu kongo fonga va yusu langa ya apa wale ale me lungia ya elo vo sale kongi ele ke ai e banguia la nga mungia o vai aku to ko ya ru aku
Malo fa kai ko fa lo ko lo si fonga unia. Malo lama. Ya. Ya ba. Por ya. Tai. Ya le ese para ahorita mine ya moenga fa mo. O le mea lenga afkala e ulungia. Lo fipo ma. E pe o le sa mako kalango le vason ke akungei. O le polo lenga ngama le sa mako woi. O le lauli. Kusol ko inga le lauli o le alo salpo i lauli. Nga avela i lauli le fiafi le ko inga. Ya keu i vailele. Ia o kai au leo o mako usu aku fo ilele le polo. Ia o kapo inga sa le polo. Ia upu ia nga fikalai mai ai le ko inga sa kumai. Ia o le fangua malonga kapo fangua o le mau aku o le o ingei kei pe o le melenga klai ulungia. Ia fa penga fo ilal ko kusa mau o i lauri ima. O salapo ia le lupe fa lele a ale ngiu ma mo ngalo ia le fuanga ngal kula mai o kapo inga ia lua ia le foi ole kula me kapo inga ia wa ka pisa ko ia i foi le fai ko ka kale un fongo mo lo ko a ka kele ngiu mai le aso wal fa mo pe ngai sa ole le kala inga ia ungia o me fa pe ngai se ma ngai ele o se mea ka uma o se mea mangai a wha mamaru mea. Mangai. O le Paolo fo ia o le whaliu polu e vea le Paolo. Tasi lea vaenga e tāpena ia ilo na ainga. Ia ini nai vaenga e whapa u e whaanganga awa ina ne ia i se tapo inga. Lea lape ngofkalai ia leo moe ngai le nei fo i lana ia tāpena ngātu i le lawhianga ia i makuisa mau ma koko fo i le laiku. Ia manga ia keli. E ka ke alua saungiungi e whapa ungi vaenga awa ia le. O le Faiva le ngā o le whaliu polu ia mantala na te avea le tāpena si. Mana tua fola inga e kasi ale mea lai alu uma i aile le wha moi moi o le ainga. O le le mea le tūtonu e le wha le velawe. Ia, o upu fo ia mai le tāpua inga. Ia, o le nā, e le mawhai awae mani tua fo. Pe a mai se wha manu ianga pele ai, e le ai a se mea a whaina ai. Ia, o upu a e whai e le ai se isi e soonga ka pisa langa o le whangua malong ka o upu ngā. E au mai. Ia e mana tua. Ka kele alua kua ka piri ka ke whaakulomo o le mea ngai alenga ka whaakulomo mua. Onga o le sā ma kapule le ele ma. O a ai ia. Sia vale wei kako. Ia kako vala au. Ia lele. Kalofa. Ngang whaalol. Ia wakar waklo klainga le mwenga. Lo klainga mo ko kaulangi kai ko. Hai. Ia mai. Lainga ia sa de ola. Alo soifua. Alo soifua mia. Se mai lo suafa e mangai al kako kalango wa mai lo suafa e mangai e kako kala. Ia. Sai o ke lo lainga de urmenga o kalo le ko kala wafu o kala ni makango si. Oi se kalo fatalo. Ia mai lo fingalo. Ia ele ole maka o te o kalai fu e ngi sia circo fa sol paulo e manga ia kelele de fa fo fa la inoa kala mai le maka o ponga ese angu u male fa inoa po ka po inoa a kasi ale ole angu e te o fa mangi o mai fo fa ia ku o ke mako yo a wai o seni ar ko fu fa tenga o marco por kala me ka u ese la ya la o kalongoa ko uia le il fa la vela fo no o de ele paulo ko yikinei se fulu ka usanga kalwai te a la to anga fulo le afio mo pole asi ole winga la ukala ese onga ole maliu o lo uso nga fa ya vai fale asi le alo le au pepe
Ua sumafa ko la le suafa le ainga ma faiava ai. O le suafa o le au ke te foi upo le au ke te ai ngolonga langa faingava. O ngai kalu mai nga ma faiava ka makulo. O va marco ti fase ko sanga o foi ale ainga. Ele ko ya wesia. O mau ku foi pango foi ko ye le au ke te. La ina ang kula pare de al kama foi kalo foi ye mangol me de kalo ya onga usfongo le kama o mako manga o mo kama wa mako so foi mako ia ai pe ka ia o kola ro mai so mako kama ile foi mako fa malo si le me onga la ngola ai amari kama o la ngala fingava ai au penga mako e lo me ai o mako ole ia esa o aso mako kuma ele ku la fole ai ia mako ke mala mala foi wala ngate ya un kalongo bolo nga ka ku ele ai ma pale fo ia nga so fa fa sie ele au ke va wa so yo nga mako fe ku ngai le awa de mako ke nga wa ko mako e nga ka nga ko wa pe yo me masang ya e mako ke manga ko ke fo long ko si mala fa ngo mako fo fa ngo ko wa fa ngo ko le ile nga ko la ro mai de mako ko ma ya mako ya ile no fe ngo ko o mai ro ko so ma ko ke ma la mai fa pe nga le ngo fa nga mako wa ga de mako so ni masang fo ye ya de ko si mala fa ngo ko pe nga ya a o mako ka pe nga mako o le mako paulo o mea masang ia o ke le foi fala le fa mo sa te uia la ngala mako a fa ngongo foi ya ko ia ma wo lunga le so lunga ko o mako so le ia mako pa penga le o foi a vi ngongo mako ka ngom le sa o mako wa ino ia wa penga ia o le pu mlenga ngu ia ka ni so penga pe ia la ngamago e fe su ia e se fa no Bali. Ai ko ngo u malenga ngu o sa mo. Nga mako ngai dei mo o me mako si mai mo. Yo ka si fo da lo mako wa na ia o ke kula I foi da so. Mo mai le la so mako. Le si o paulo ko ka. Ya le la wo ko ngla ka ngoi me yo o ka po ina. Ia. O so varia ko. Ko fo lu ko lo. Ia ai kula I mai le ka po ina. Ale fioanga ia o le ala le foi a kuasa o ka di wa pe o me masangi ia o masangi ho ka po ingai o nga ko le asia ku sa ia manga kula vale nga foi no ka da fioanga awanga pa ka o mai foi o la ko foi ila mo ku mo la ko foi sa mo nga pe o me masangi ho ka po inga fioanga ia ele I foi a coisa o cara ia o pula I man makai ole ai no pulo wa ia o sa va o pula I me makai ole ai foi nga va si o o nga langa e mafua e ese ke la ngonga o fa la de fa mai ia makai ole ai no o lo si o o nga langa ele I lava si la fier ka po ina ia mako fa ya mako o nga langa o ngai dei ku ia nga si foi o ko foi la ia na fio nga fala si ia ko lu ai e ila male ai nga ma vai o mako o ai nga ka ma mako so ma u le ko kala o ai nga ma vai e ko si fo la fa ko ia e o la nga nga fa la de fa ma ia me ka ile se ia das o nga la nga nga ke o sa si fo ia ka po nga le ku la mai e ka fa la nga ia la ko ke de si la fia e ui lava no fa pea o kama le fa ia va fu yo ia alanga alo ai nga ma fa ai o le ala nga le ngo le o kala ese me ya o no fa mangi mo ia ia la fa la fa o le I to la ngo fo I ko le aso o fa manga ko ye o ke fa alo ke le ka po inga al fa ko lu le
ai ka ki te io me sio la ka mai la ko le ka ya ia o fa penga de mangingo au fala mo mala ma fo ye ia mo mo ko fo ye o fa fa ni ka po ia o fa penga ro na ma kal ma ko ia alo o kalam ia nga mai a inga ua mai o fa la ro le ya nga o un fo lo mo me o ka ko la ma de la ko ya o ke o mo mo ala ka po inga o ge ya de ko te a ngo tar ngo ko ko ni o fa ma ave mo ye da fa lo ye ka po inga o ye o fo ya o ma ko yo la ngo ma ve e de ngi si fo i ka po inga de ma ko ia nga uma ma ia ma ko so ma ko ke ia ma ko lu ni o mai ko fo i wole ka pe ka po inga o mai ko ma ko fo ia fari mama o ko lu ni ma fa o ma de ia ma ko o ma la mai fo inga ko inga a le nga o fa o me lo ka ngo ni si va ko po io por kalam ele o se me le so nga la fo mi o i se ka po ele o se me le la o ya le ku la fa le ku la i e fai de aso por ku la fa le mai se po e ko po nga le o ma kai fo i dia e mai awa e au le ka e au le pa e ai vo le kai ni ke a ver ka po nga ta o le ni so ko o e ya o sa ka o e vo ko fa ro fu la fo mai fo ni po ai o mai la ku ya o ta fa o le ku o va ko ta ko por kalam ia ole fa ala kala o ngi me uma mo lia ku fa kai ko por kalam ma ka ngo se u fa ma mo ia kala nga ya sia vai isamo ya nga ta mo fa mai lo fa ma lo fa kai ke de nga por kalam ya ma ko ngi ko fa ngo ko to mo ko se me nga ya wala nga i mo no ai no kuma ka de sia ya mo ngi ke de por kalam ngi sia si ta kai lo yo nga ko to lagi ai alo ye volpo alo te la chalo te la nga ta le habla soy yo ya tai a soy foia Tato para mulmuri na manangang paalo le ulmuenga lo poma tu ipea la puatu e sto sa noanga po trenga mulmuri tato tau ma vai manangang paalo ma no lava pale nepo alo fa tai ya sei pe como mo sia o ya pa mai senga le ai mo ni sila ya la fo kule lo sa se lo tu pea ma mai vai o malo ona o ma o le tala o le malo le fionga ya pa te ni popo o le langia le o mo vai ma lo to ya fio ai le taulangi man tu ya sa tuala la ta yaile koko aunga ma balu fale ana wa masa sai langi o ngaso o ngau sa tuala ole fionga ya pateni popo za vem plestende on mato e kalesia Samoa i ponsenpi o kilani ole maloi le asona nafi lo mai mawo le wa moni ale upo le o kesiano e o mali liuto o mai mawoi a pengo le taua tongi fato tau le apo wa le tuone ia mai o ye fo ina toe vala wina ya patea e manuia la malanga manatu wa umon saunia o tanto tua le no fuanga tu mau le malo wa umon saunia mo tanto ya mamoli atu afa mai senga por kalaminei le va filio Samoa ya to fal tu ya tu pe va pe ol tala ya lo boeva ya le fiong no tu te ulangi ya taito mo le tio la fiong ele le tua ya silia me no falo ya fa pe foi fa mai senga ele telainga ya te vanga paulo tuala o pelestene le kalesia le temidei konsumpi ya ai mai se o manu te mali mo fai la uma fa tu am tosim sa am manu le kalesia katoliko sa moi konsumpi ya fa pe foi le tai tai o mlaiola yonga ya asimale laulau tai tele o tatu e kalesia Samoa ya ukilani ya mai se le mango le tuai tai o le kalesia ya mai se o le kalesia i ponsunpi o le tala le mal fantalanga e manuia le fiasi
Alo, afkai. Alo. Pea, ia la fokuia. Ia. Fa o mai ka ko po kala me leo la kausami o pololo ngi va so nga ngile a fi pololo mo kai ao. La fokuia. Mai ka ko po kala me lo fa lo. Patai e falo in fo ile finangalo o sale aula. Ia. Au te manatua le lei ia le fo I tamao le tunu. Ia. Ta ngā lulu e fo I mawhatasia I le maftanga I malaiola ia manuia le whainga malanga. Ai ioe. Whamalulu aku sa le aula ma le ulu moenga. O pololo a ia Samoa le koe ngā unga kawa inga pu e aka mau kou silisila ma e le mwhain koe evakua I kafo leanga e. Ko ke fia faa whain kau kou kula fongo e evakua ia me inge. Ia a wale mawhai alang koe kalia. Wa ai wale mawhain kalia ngā evakuni pololo. Ia maalilie. A la whakele aku aka. La whakele aku lava kai silisila nge lava ia. Ia au lei a foi. Pe a koa le lua kausanga o ka kia le aisa. E koke o mai alai whakali a kuako wa ingo makopolo. Eo. E le whapea e. Ai, ia. Ne fiafi. Whaftai. Atasi ma le whamaisenga ma nganga fo yo e na wala uria ili ne yaso ma whakasi aku ia. O le fionga sa whai le. Le fo le fale la wosinga o le fionga ile li tia kono ia petelo savea I nei I le visa le moa ia mapuatu lo na nganga ia fa mai se fo ile fale tua ia kalameli male no foalo ai o le porkalame na o le va filfili tasi pelua po ai o nga iai mai se le fuanga la lova a o nga vi ia le tua ia o le matu tala lea mai le pulenga le radio Samoa I Aukilani ma le polkalame o le va filfili mato te fato faso I fua Samoa. Ja, soifua. Soifua ia. Toi, wale pango ia ai. Feel
fo a fio le tala le le Sao tau ai nei Ole na fo a fio le tala le le Sao tau ai nei Alleluia Ole na fo a fio le tala le le Sao tau ai nei Sao tau Sao tau Sao tau ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sao tau ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sao tau ai nei Alleluia Ele no fua e anu i le laki Sao tau ai nei Sao tau Sao tau Sao tau ai nei Abraham tama malana whanau Ua tonga tele nau nau O amu foi leisi O oe foi leisi Ia vi ia i le ali Abraham tama malana whanau Ua tonga tele nau nau O amu foi leisi O oe foi leisi Ia vi ia i le ali Alima tamatau Alima mavale Abai tamatau Male vai anga male Elu elu le ulu E whaata amilo E nuku i lalo Ia vi ia i le ali O te whai o tōma whai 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 tangata Whai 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 tangata Whai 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 tangata O te whai o tōma whai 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 tangata Pe ape tuk te mule mule e te a Pe ape tuk te mule mule e te a Pe ape tuk te mule mule e te a O te whai o tōma whai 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 tangata Pe ape tuk te mule mule e te a Whai taule tuspai a mata tala e soma Te tala e soma Te tala e soma Whai taule tuspai a mata tala e soma Ona e tupu tupu ai le Ona e tupu tupu ai le Ona e tupu tupu ai le Whai taule tuspai a mata tala e soma Ona e tupu tupu ai le Alanga le siu fofonga ole le o mamo e I fafole pongi sa po o fea o iai Pala au I mamo e ua le iloa Wa mama o mai le o mamo Au mai I totonu Au mai I totonu Au mai I totonu Male anga sala Au mai I totonu Au mai I totonu Au mai I totonu Ya Yesu Sipong Maria sunga ya weno ina ua tu la i marita tau taimi lua suruiva venute ta leo ni tu la sfulu a manu lua le pa tono ina programe a reto leola nisi o tu tuangia penga i sunga le fa penga inga ya alisana pui mohona makapi ta tono naso lua o momoa e au diantu langa lele matai ta tono fa tono ina tato programe fa patai ta mani i o le atuno lenga ya vai malo le au pepe ia pena po telenga po pe lua ia ma telenga ya siama tu pe mo te peneno nei por camel bao pili mo le atu lorato soi fo mes po soi fo mo balo le atu na yeso le solua yes pa po por camel bao pili te tono lo mia la malo tato tu sa uni mano longa le nei po ia an lofa te atu tau lunga ma tau tu le ono pa tau vai la tau ma puta mai lunga le apia po linga ma lunga le YouTube channel a lofa te le atu. O tono e mamau la tolo mau mai tau tua fai pea le Radio Samoa sulema eva tolu amo a lofa te le atu. Au kilani manu tu a oi lofa te le atu. E mai sina yo tu asina sina lofa te le maua so po tolo e tino sili le nganga pe le pinga pa ia le tua so se to vine pa no manu a wasa mo ta yao la topa to ringa senga se tino so se mota senga se mota mara mana tua per tatano le lofa le ri po ma
O lana pa manolonga pa iatu pa iane pa ipo mau le maros. Hatu te au ngā mo ia malona pil ngalo. Nisi o ainga o pe ngai pa no noanga spo il male pa no longo nei po nisi utu o al mahalo fo iatu e le ola e fa ba. Yo e. Lui ta wina i tātou i ngānu e ngana le sa lātou whaia o soi fua maolon pa o ngā ina e le ri. Ia, ia o ngā. Lea e whai mai e vi. Ia ino tātou atua. Ngānu e ngana le ina whaia i lātou o soi fua maolon. Ko iatu manuia whai ngā malanga pa. Amai se lea ngā ngā o le ri. Le es whai vai asa ma se mau mau. Pai o soa pa utu le tala noa. Se ngā ngāna taito. Ia, pāto ese amar pa maulano. Lo tunu pele pa mangano le ona pa tau va ya e pusia pe tātou ele no nofo pe anu pani o le fina ngano le o tātou tua toi pa manatu tua le fa ngaina lau telefoni a o utu pensini po le kesi o lo sa o le maka ukia ka i o ba ai malingi o lo maka i toru wa so taru ani mentupu nga ukur ka mane alai uule au pole va ne fa pongana tunu e u ko lang kamar yo la ya wal pensingi ai se i marka ngolongo ke i ole pom pa ka vale vale le to pa manatu tu la vale malor tato nu ka kia ke pong se me saunga le moai au po te pa nga pe ku nga ka ngol pa mum pa nga dau teng pun ole mo ma ka kia ma le ngang pa no le fa to nuina ai tu o lano mo tato uma awor pa nga telefoni lungo le ala ta ore lo le mo le pasi mo li tanga i pa ai lo le awala le se si lungo le tu la pon mi ma lo longo le nei po i le ngale le mai o lo tato matai tai to talo to le ona soipua ma ia manuia